Inggih, suksma aturang titiang ring pangénter baos, duaning sampun prasida ngicénin titiang galah. Kapertama, dané jero mangku, lanang utawi istri sané banget singgihang titiang. Taler, iratu ida danén titiang, para manggala adat, yataké manggala dines, mawit saking manggala purusa, maka miwah manggala pradana sané banget mustikayang titiang. Selanturnya, iratu ida danén titiang, para panglingsir sareng sami sané banget singgihang titiang, maka miwah iratu ida danén titiang, para atiti purusa saking pradana sané banget tresna sihin titiang, sané nénten prasida carca titiang siki kalih, sané sampun prasida taler nyarengin ri sajeroning pikamkam pamargi pawiwahan puniki. Sadurung titiang matur-atur, lugrayang titiang ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Lugrayang titiang ngaturang angayu bagia ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning sampun majanten malarapan sih antuk waranugrahan Ida, titiang ping kalih iratu sareng sami prasida nyarengin ri sajeroning daging pamargi pawiwahané ring rahina becik puniki. Inggih, gumanti ri sajeroning titiang matur-atur, wantah nglanturang ri sajeroning pamarga, duaning ring pamargi sané sampun lintang, nganinin ring rahina Wraspati Paing Medangsia, taler ri sajeroning pawilangan rahina 8 Oktober ring 2020, irika sampun titiang nyepukang bebaos saking purusa, inggih punika saking kulawarga Bapak Arya Bulakan. Gumanti irika sampun nyepukang bebaos, ilikita pamargi, wénten pianak titiang irika malarapan antuk dané sampun raris wénten cecumpu atur, nunggilang ri sajeroning tresna asih dané ring pianak titiang, tur irika sampun mapikolihang kasepakatan utawi kasungkeman atur. Makawinan ri tepengan galah kadi mangkin, boya ja wénten sios raris nglanturang pamarginé punika, mangda prasida puput jangkep kabaos sah ri sajeroning alaki rabi napi wastané nyakupang raris ri sajeroning saksi upasaksi manut ri sajeroning trisaksi punika. Mangda manggala dines, manggala adat saking pradana maka miwah purusa mangda prasida taler masadu ajeng nyaksinin ri sajeroning pamargi pawiwahan puniki. Tur maning titiang sampun taler dané jero bendésa sampun prasida ngluangang galah dué, suksma jero bendésa. Taler pinaka prajuru dines, klian dines banjar, napi wastana Bulakan sampun prasida rauh, suksma jero sampun ngluangang galah dué. Nggih, nggih. Inggih raris ri sajeroning tepengan punika, mangda sida raris kasaksinin, wénten raris saur pitakén, yataké bebaos-bebaos sané siosan, mangda prasida kajangkepin mawasana sida raris punika kabaos sah ri sajeroning hukum adat istiadat Bali. Inggih, kadi asapunika dumun atur titiang. Minabda wénten pawauhan malih jebos, sané mangkin galah aturang titiang majeng ring pangénter baos. Inggih antuk punika galah aturang titiang durusang.